Assalamu alaikum. I'm Naveed from Naveed Games. Welcome back. For cricket players, for cricket lover, we have IB Cricket Bat, world most immersive virtual reality cricket bat for MetaQuest 2 and MetaQuest 3. Check कर सकते हैं. This is MetaQuest 3, or this is the latest IB Cricket Bat through which you can play cricket on your MetaQuest. World most immersive virtual reality cricket based game IB Cricket Bat. तो चलते हैं इस बॉक्स को, लेट्स अनबॉक्स इट. थोड़ी बहुत आपको इसकी गेम प्ले दिखाता हूँ और लेट्स अनबॉक्स द IB Cricket Bat फॉर MetaQuest. थैंक यू. एज यू कैन सी, here is the box of it, IB Cricket Bat for MetaQuest. It can be used for MetaQuest 2, MetaQuest 3. So let's unbox it. चेक करते हैं. वाओ. सो here's the game code. आप इसको जब फ्लिप करते हैं तो we have the game code जिसके जरिए आपके MetaQuest पे गेम इंस्टॉल होगी, ठीक है, क्रिकेट की. सो here's the deal. चेक कर सकते हैं. It's the bat, IB Cricket Bat, as well as the extender, bat extender, ठीक है, as well as the Joy-Con जॉयस्टिक होल्डर. इस जॉयस्टिक का जो होल्डर है वो ये साथ में इन्होंने दिया हुआ है, ठीक है. तो इसको अनपैक करते हैं. हियर वी गो. ब्यूटीफुल, अमेजिंग. क्योंकि इस बैट का यही साइज होता है. विद बिग साइज कोई इनडोर क्रिकेट नहीं खेल सकता. इट्स अ वर्चुअल रियलिटी बेस्ड क्रिकेट गेम IB Cricket फॉर MetaQuest which is now available with us at Naveed Games. ये देख सकते हैं. दिस इज इट्स एक्सटेंडर. ये लगकर ये बैट आपका एक्सटेंड हो जाता है, ठीक है. इट्स एन एक्सटेंडर जिसके ऊपर फिर आप ये रबर ग्रिप जो है ये चढ़ा देते हैं. फाइन. अब मैं इसके साथ आपको ये एनालॉग कनेक्ट करके दिखाता हूँ. सो हियर वी गो. इट्स रेडी टू प्ले द IB Cricket Bat फॉर MetaQuest. जिस जॉयकॉन पे EB लिखा होगा आपने वो जॉयकॉन कनेक्ट करनी होगी with it, and then you can play indoor cricket on your MetaQuest 3 and MetaQuest 2. So this bat, IB Cricket Bat, is now available with us at Naveed Games. I hope you like the video of unboxing it. It's a beautiful gadget for cricket lovers जिन्होंने indoor cricket करनी है inside their bedroom, in their drawing room, in their living room. They are going to love it. So IB Cricket Bat for MetaQuest 3, world most immersive virtual reality cricket game. This bat is now available with us at Naveed Games. तो डिटेल से चेक कर लें. For MetaQuest 3 and MetaQuest 2, the cricket bat. Let me show you its gameplay. मैं आपको इसकी gameplay थोड़ी दिखाता हूँ. Thank you. Here you go. Check कर सकते हैं gameplay IB Cricket Bat gameplay on MetaQuest 3, which is now available with us at Naveed Games. A beautiful game for cricket player. You're going to love it. Thank you. Take care. Allah Hafiz.